In a world of toxicity, I'm drowning. Turn right, then turn left. Surrounded Say by hi. selfish. It's more than I can Hi sa inyong balay. Their greed and hate consume me. Here at I long for wow. mag-fishing me. Let's go! So mag-fishing me guys. Okay, para namin makaon. Kuya diri kay kung unsa imuhang makuha, mao imuhang kaonon. Let's go. Pa. Sila mama. Apa kay to diri na sila RR? Saan ay paon mo iya? Wati. Hold that one, then put it in the pan boy. Put it in the water. Then hold properly because the kuan po in ano ni paon gibutangan na na. Gani. Para ano ka? Sige. Oh. Dapat sa layo, no? Isa pa ya? Diyo ko ya. Dapat sa layo, no? Kaning kamot ma para natay panglan. Ah, ari abi. Lula! Guys, ako na po sunod. Let's go. Dili ko. Alam ko diya. Ano na tirada o para maduol ang isda. Diba, tagpuan dili guys. Ala, biraha ma. Wow. Ala. Ala. It's a fish. Look at Lolo. Oh, there's a fish in Lolo. Wow. Sir, sir. Gunite. Picture. Oh. Video mo ko. The fish is so Sina. big. Wow. Kasi Nakabuhi. Kuya. wow, makakula pa ma. Kamalak po. Daw, sir. Oy. You see that, guys? Did you see that? Ha, guys? Kawawa masyado siya, guys. Oh. Mama, nahulog. Okay na. Oh, okay. Hala. Sibog ma. Last na yung mga ma. Dira na. Hello. Kuya. Kuya. Kuy. Oh. Yay. Oh. Ito tayo sa pantatan. Sa pantatan. So mga to namin sa pantat. Kay was ako nag-isa ka pantat. Let's go. Pantat na yun. Pantat na yun, People, guys. come here. Wala. Look at Boy, oh. Doha mo pa. Come here, let's watch lang. You want to watch Ay. one day? Do you Wala want to pa. eat the fish? Sweet guys. Manguha sila sudan para sa to. Oh. Drama. Wala na ma. Dapat. Igawas pa. Dalipoy, dalipoy. Hala. Pero nga gunit dira. Yeah, okay. Very good. Oh? In taon dira ma. Yung may pakaulawi ma. Pas mo ka. Team, ang Team Bibing guys. Saka baba siya tapos. Team Bibing, let's go. Wa na ni, mapas mo taning style ani. Let's go mo. Dali oh. Oh, dali mo. Oh, nice ka. Oh. Oh, mabe. Dako kayo. Ko para dagkong kilo ba? So, mana mi guys, uko at. Ha? Unsa man na, pa-picture ta to. Bukad. Pato nga dako ma. Lalaon, sabong mao, buo na sig nanay tari. Oh, atubang ma, atubang. Atubang dayo dira, oh, smile. Ah. Boy, dali, boy. No.
Sino siya mangunulong? Oh. Padul, ganun no. Ilan bitaw lang labok kun ka. Di pa ka na nag-video pa. Okay na, okay na. Pipoy, mahulog si Pipoy ha. Gati si Pao niya. Ang pinaputo sa Gusto niya magi-agi ang mga hagdanan. Bawang saging po, ma'am. Then yung hito po. Yay, thank you. Picture po. Picture po. When I wake up in the morning, I always think of you. I am grateful for all that you have given. I rejoice because of you. Jesus, you are my best Grabe friend. ka-enjoy guys. Never leave me alone. Always by my side, Jesus. Rafa, All my best friend. sinuktok las Rafa kay ka naugo na siya. Never far away. Always, always in my heart. When I wake up in the morning, I always think of you. Tig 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 I tig am tig. grateful for all that you have given. I Hulog nga, rejoice kuha na lang. because of you. Let's Jesus, go! you are my best friend. masasabi mo sa Never journey? leave me alone. Always by my Kapoy? side, Wala ka naman, Jesus. nadili kapoy nga laag.